Oke, kita mulakan surah Jasiyah mulai daripada ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh catatkannya mana? Qul, katakanlah oleh engkau. Lilladzina, kepada orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Yaghfiru, mereka ampunkan. Lilladzina, bagi orang-orang yang la yarjuna, tidak mereka mengharap. Tidak mereka mengharap ayyamallah, hari-hari Allah. Liyajzia, supaya ia beri balasan. Kauman, akan kaum, bima, dengan apa yang kanu adalah mereka yaksibun, mereka usahakan. Ayat 15, man, barang siapa amila, telah beramal ia, soleha, amal yang soleh, fali nafsihi, maka bagi dirinya. Waman, dan barang siapa asa'a, telah berbuat jahat ia, fa'alaiha, maka ke atasnya. Suma, kemudian, ila rabbikum, kepada Tuhan kamu, turja'un, kamu dikembalikan. Baik, saya masuk mula ya. Daripada ayat 14. Kul, katakanlah oleh engkau, lillazina aman, kepada orang-orang yang telah beriman mereka. Yaghfiru lillazina la yarjuna ayyamallah, mereka mengampuni bagi orang-orang yang tidak mereka mengharap hari-hari Allah. Liyajzia, supaya ia membalas kauman, akan kaum, bima kanu yaksibun, dengan apa yang adalah mereka usahakan. Ayat ini bermaksud, katakanlah kepada orang-orang yang beriman,
hendaklah mereka memaafkan orang-orang yang tiada takut hari-hari Allah, kerana dia akan membalas sesuatu kaum terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Jadi, orang-orang yang beriman banyak memberi ampun atau memberi maaf. Tapi di sini lebih kepada ampun. Yaghfiru ni dengan makna ampun. Jadi orang-orang yang tidak mengharapkan hari-hari Allah, iaitu hari Allah, hari apa? Iaitu hari-hari yang akan berlakunya azab buat mereka. Maknanya orang-orang kafir, mereka tidak mengharapkan hari-hari Allah, bahawa azab akan menimpa kepada mereka. Jadi tujuannya mereka akan dibalas, kaum itu akan dibalas dengan apa yang mereka usahakan. Sebaliknya, man amila solihah, barang siapa telah beramal, ia akan amal yang soleh, fali nafsihi, maka bagi dirinya. Mana pekerjaan amal yang soleh itu sebenarnya untuk siapa? Sebenarnya balik kepada orang yang melakukan. Amal soleh yang kita lakukan, sebenarnya balasan itu balik kepada kita. Pahala itu kembali kepada kita. Bukan kepada orang, tapi kepada diri kita. Waman asa, dan barang siapa telah berbuat jahat ia, wa alaiha, maka ke atasnya. Kenapa digunakan ala? Ala ni atas. Maknanya, kalau benda yang daripada atas ke bawah menimpa, jatuh, dan menimpa orang yang di bawah. Jadi maksudnya, orang yang melakukan kejahatan itu, balasannya tertimpa kepada dirinya yang melakukan kejahatan itu. Jadi, sebahagian orang-orang soleh mengatakan, kamu hidup di dunia, berbuat baik buatlah. Kalau kamu nak berbuat jahat, buatlah jahat. Baik ataupun jahatmu akan kamu temui nanti. Yang baik kamu temui, yang jahat juga kamu akan temui. Sebab apa? Summa ila rabbikum turja'un. Kemudian kepada Tuhan kamu dikembalikan. Tak boleh tidak, tetap akan kembali kepada Allah. Di situlah baru kita tahu kebaikan kita dan keburukan kita. Jadi di dunia, fikir-fikirkanlah. Nak memperbanyakkan amal soleh, atau nak melakukan kejahatan yang mendapat kemurkaan Allah. Kita akan kembali juga kepada Allah akhirnya. Dan kita akan menemui apa yang kita amalkan atau kita kerjakan. Baik, sama lagi, walakot, dan demi sesungguhnya. Dan demi sungguhnya, ayat 16. Ataina, telah kami berikan Bani Israel kepada Bani Israel Al-Kitabah, akan kitab, wal hukmah, dan hukum, wan nubuwah, dan kenabian, wa razaqnahum, dan telah kami rezekikan akan mereka minat thayyibat, daripada yang baik-baik, wa faddalnahum,
dan telah kami lebihkan akan mereka alal alamin, atas sekalian alam. Ayat 17. Wa atainahu, dan telah kami datangkan kepada mereka, al-bayyinat, akan beberapa keterangan. Minal amri, daripada urusan. Fama, maka tiada, ikhtalafu, telah berselisih mereka, illa, melainkan, min ba'di ma, daripada sesudah sahaja. Min daripada, ba'di ma sekali ya, ba'di ma, sesudah sahaja. Jadi ma di sini bersambung dengan ba'di, jadi ma tu mana sahaja. Sesudah sahaja. Ja'ahum, telah datang ia kepada mereka, al-ilmu, oleh pengetahuan, bagian kerana dengki, bainahum, di antara mereka, inna, sesungguhnya, Rabbaka, Tuhan engkau, yaqdi, ia memutuskan, bainahum, di antara mereka, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Fima, pada apa yang, kanu, adalah mereka, fihi, padanya, talifun, mereka perselisihkan. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-16. Walaqad, dan demi sungguhnya, ataina Bani Israel, telah kami berikan akan Bani Israel akan kitab, wal hukmah, dan hukum, wan nubuwah, dan kenabian. Jadi, satu keistimewaan kepada Bani Israel, Allah telah berikan kepadanya Alkitab, iaitu kitab Taurat, sebagai panduannya. Wal hukmah, hukum, ya, iaitu dengan kitab itu ia boleh menghukum manusia, ya, berpandukan kepada kitab Taurat. Dan juga kepada Bani Israel Allah berikan kenabian, terpilih dalam kalangan Bani Israel, ia lahir nabi-nabi, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Isa, ya, semua itu daripada kalangan Bani Israel. Wa razaqnahum minat thayyibat,
dan telah kami rezekikan akan mereka daripada yang baik-baik. Yang baik-baik ini mana yang halal, yang lazat. Apa dia? Iaitu manna dan salwa. Ketika mereka terperangkap di tengah padang pasir, di mana tidak ada makanan dan tak ada minuman, Allah telah turunkan makanan yang bernama manna dan salwa. Ya, sejenis manisan dan sejenis burung puyuh. Tidak ada air. Ya, Allah perintahkan Nabi Musa suruh pukul batu itu. Lalu terpancarlah 12 mata air daripada celah batu itu. Ya. Tak ada Allah berikan kepada bangsa lain. Tak pernah berlaku kepada bangsa lain. Kalau ikutkan logik, mereka akan mati kepanasan tanpa teduhan di tengah padang pasir selepas mereka keluar daripada Mesir. Tapi kerana ada nabinya bersama mereka, iaitu Nabi Musa dan Harun, ya Allah tidak sia-siakan, melainkan Allah datangkan rezeki yang tidak disangka-sangka. Itu adanya manna dan salwa. Ya, terpancarnya air sebagai menjadi mata air yang tidak kering-kering selama mereka ada di situ. Wa faddalnahum 'alal 'alamin, dan telah kami lebihkan akan mereka atas sekalian alam. Ayat-ayat macam ni sebenarnya menjadikan Bani Israel ni sombong. Dia mendabik dada. Kononnya dialah adalah manusia yang lebih utama di sisi Allah Ta'ala. Sampai dalam ayat lain yang kita sudah lalui dulu, dia kata, nahnu abna'ullah. Kami ini adalah anak-anak Allah. Ya. Sampai dia mendakwa dirinya atau bangsa dia adalah anak-anak Tuhan. Jadi yang lain ni, ya, dianggap sebagai binatang. Ya, dialah manusia. Dialah manusia yang dilebihkan. Tapi sebenarnya tafsiran ayat ni, wa faddalnahum 'alal 'alamin, dan telah kami lebihkan akan mereka atas sekian alam, ya, mengikut tafsir pada zaman mereka itu. Zaman itu. Bukan sampai sekarang. Zaman itu. Ya, zaman adanya Nabi Musa tu, ya, Allah telah lebihkan dia daripada, ya, bangsa-bangsa lain. Ya, bukan sampai sekarang. Itu tafsiran wa faddalnahum 'alal 'alamin, dan telah kami lebihkan akan mereka atas sekalian alam zaman itu. Ya. Jadi janganlah nak mendabik dada. Mereka adalah manusia yang berdarah merah. Ya, seperti kita juga. Seperti manusia-manusia yang lain. Ya, kalau dia darah putih, tak apa. Ya, tapi darah dia sama, merah juga, seperti kita. Ya, janganlah nak mendabik dada. Kalau engkau buat jahat, ya, engkau juga masuk neraka. Ya, anak ke tak anak. Kalau mengaku dirinya anak, sudah tentulah Tuhan tidak akan masukkan dalam neraka. Ya. Jangan nak mengaku dirinya anak Tuhan. Semuanya adalah hamba Allah, bukan anak Tuhan. Ya. Wa atainahum, sambung. Wa atainahum, dan telah kami datangkan akan mereka al-bayyinat, akan beberapa keterangan minal amri, daripada urusan. Urusan ni kena faham, ya. Urusan agama. Mana Allah telah memberikan keterangan-keterangan daripada urusan agama berkaitan dengan hukum-hukum halal haram, ya. Dan begitu juga dia keterangan bahawa bangkitnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun tercatat, ya, dalam kitab mereka. Wa mahtalafu, maka tiada telah berselisih mereka. Maknanya mereka tidak berselisih pada, ya, kebangkitannya illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu,
melainkan daripada sesudah sahaja telah datang ia kepada mereka oleh pengetahuan. Pengetahuan ni maksudnya ialah wahyu. Ya. Jadi, kebangkitan Nabi Muhammad itu, dia tak heran. Tapi setelah Nabi Muhammad mendapat wahyu daripada Allah, lalu mereka pun berselisih. Kerana apa? Baghyan bainahum. Kerana dengki di antara mereka. Kerana dengki di antara mereka. Ini puncanya. Dengki dengan kelebihan Nabi SAW. Sampai ulama-ulama mereka mengatakan bahawa bila ditanyakan bagaimana dengan kenabian Muhammad, ulama-ulama mereka kata ia tidak kurang dijelaskan nabi-nabi yang palsu. Jadi Muhammad itu juga tergolong sebagai nabi yang palsu. Sebab apa? Zaman mereka yang boleh membaca Taurat atau faham Taurat hanya ulama-ulama mereka. Orang awam kena taklid, ikut saja apa kata ulama mereka. Itu puncanya. Jadi orang awamnya buta Taurat. Yang tahu Taurat hanya ulama-ulama mereka. Jadi ulama mereka kata kalau mengatakan Muhammad itu juga termasuk nabi palsu, jadi mereka ikutlah semua. Dengarlah kata ulama mereka. Itulah kesilapan dalam beragama. Sebab itu, kita orang Islam, Quran ini tak mestinya dipegang atau yang faham hanya orang-orang yang bergelar ulama sahaja. Tapi semua orang awam harus dan wajib faham makna-makna dalam Al-Quran ini. Supaya apa? Supaya kalau berlaku penyelewengan daripada ulama-ulama ini yang dianggap sebagai ulama-ulama ini menyeleweng, mana orang awamnya dapat menegur. Itulah tujuannya. Sebab itu Islam berbeza. Bukan ulama saja yang mesti faham kitab, tapi orang awamnya juga wajib faham kitab. Macam tu. Inna rabbaka yaghdi bainahum, kita sambung lagi. Inna rabbaka yaghdi bainahum yaumal qiyamah. Sesungguhnya Tuhan engkau ia putuskan di antara mereka pada hari kiamat. Fima kanu fiyah talipun, pada apa yang adalah mereka padanya mereka perselisihkan. Nanti pada hari kiamat nanti, Allah akan putuskan keadilan. Apa yang mereka sudah perselisihkan tentang agama itu. Kedatangan Nabi Muhammad dianggap sebagai nabi yang palsu. Dan dituduh bahawa Muhammad itu hamba. Sebab Muhammad ini keturunan daripada Ismail. Ismail tu katanya ibunya dulu hamba. Jadi kita tidak wajib beriman kepada Nabi kepada keturunan hamba. Dia sampai macam tu pula. Jadi sebenarnya bukan hamba, tapi sudah merdeka, tak ada hamba lagi. Itu hanya alasan mereka nak lari daripada mengakui kebenaran Nabi Muhammad. Apalagi sebenarnya yang paling dengki lagi, kerana Nabi Muhammad itu bangsa Quraisy. Diharapkan yang Muhammad itu lahir pada kalangan Bani Israel. Tapi rupanya lahir pula dalam bangsa Quraisy. Jadi bagi mereka tak layak nak mempercayai Rasul yang datang daripada bangsa Quraisy. Ini dah punca-puncanya mereka dengki. Sebenarnya, kalau lahir pun dalam bangsa Bani Israel pun, adakah mereka nak beriman? Belum tentu. Buktinya,
Nabi Isa alaihissalam adalah Bani Israel. Kenapa mereka menentang ajaran Nabi Isa alaihissalam dan tidak percaya dengan kerasulan Nabi Isa? Itu pun dah cukup dah. Ini semua alasan sebenarnya. Alasan mereka nak lari. Tidak percayakan kepada Nabi Muhammad SAW. Itu saja. Macam-macamlah alasan dibuat. Baik, sambung lagi. Summa. Ayat 18. Summa kemudian. Ja'alnaka. Telah kami jadikan akan engkau. Ala atas syariatin. Syariat. Syariatin syariat. Bracket satu perjalanan. Minal amri, daripada urusan. Fattabi'ha, maka ikutlah oleh engkau akannya. Maka ikutlah oleh engkau akannya. Wala tattabi', dan jangan engkau mengikuti ahwa'a, akan hawa nafsu, alladzina, orang-orang yang la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Ayat yang ke-19. Innahum, sesungguhnya mereka, lan, sekali-kali tidak akan, yughnu, mereka dapat menghindarkan. Mereka dapat menghindarkan. Bracket menolak. Anka, dari engkau. Minallah, daripada Allah. Syai'an, sedikit pun. Wa inna, dan sesungguhnya, az-zalimin, orang-orang yang zalim, ba'duhum, sebahagian mereka, awliya'u, adalah penolong-penolong, ba'din, sebahagian. Wallahu, dan Allah, waliyu, pelindung, al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Baik, saya masuk. Ayat yang ke-18. Summa ja'alnaka, kemudian telah kami jadikan akan engkau. Engkau ni Nabi. Bukan Bani Israel. Engkau ni Nabi. Kemudian telah kami jadikan akan engkau ala syariatin, atas satu syariat. Satu perjalanan. Satu perjalanan minal amri, daripada urusan. Ingat ya, urusan ni urusan agama. Jadi Allah nak jadikan Nabi SAW ini berjalan di satu perjalanan atau syariat daripada urusan agama ini. Fattabi'ha, maka ikutlah oleh engkau akannya. Maksudnya ikutilah jalan Nabi ini.
Wala tattabi ahwa'ah, dan jangan engkau mengikuti akan hawa nafsu allazina la ya'lamun, akan orang-orang yang tidak mereka mengetahui. Maknanya kamu jangan ikuti hawa nafsu orang-orang yang tidak mereka mengetahui pada mengibadati selain Allah Ta'ala. Jadi mereka yang mengibadati selain daripada Allah Ta'ala, mereka tetap pertahankan menyembah selain Allah Ta'ala. Jangan kau ikuti hawa nafsu mereka. Innahum, sesungguhnya mereka, lan, sekali-kali tidak akan, yugnu anka, mereka dapat menghindarkan dari engkau, atau mereka dapat menolak. Sekali-kali tidak akan mereka dapat menolak dari engkau minallahi syai'an, daripada Allah sedikit pun. Apa maksudnya? Maksudnya mereka tidak akan dapat menolak azab yang datang daripada Allah sedikit pun. Mereka tak akan dapat tolak. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'di. Dan sesungguhnya orang-orang yang zalim, sebahagian mereka adalah penolong-penolong sebahagian. Orang zalim ni, zalim kafir ni, maknanya dia tolong menolong. Zalim di sini maknanya yang kafir. Yang kafir ni tolong menolong sebahagian dengan sebahagian yang lain. Untuk apa? Untuk melemahkan orang-orang Islam. Wallahu waliyul muttaqin, dan Allah adalah pelindung orang-orang yang bertakwa. Jadi jangan kita salah cari wali. Wali itu ialah Allah. Allah adalah waliyul muttaqin. Allah adalah wali. Wali ini mana pelindung kepada orang-orang yang bertakwa. Baik, ayat selanjutnya, ayat yang ke-20. Haza, ini. Basair, keterangan-keterangan. Linnas, bagi manusia. Wahudan, dan petunjuk. Warahmatun, dan rahmat. Liqaumin, bagi kaum. Yuqinun, mereka yakin. Ayat 21. Atau apakah hasiba telah menyangka ia allazina, oleh orang-orang yang ijtarohu, telah melakukan mereka as-sayiat, akan kejahatan-kejahatan. Bahawa naj'alahum, kami jadikan akan mereka kallazina, seperti orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah beramal mereka, as-solihat, akan amal-amal soleh. Sawaan, sama sahaja. Mahyahum, kehidupan mereka, wa matuhum, dan kematian mereka. Sa'a, amat buruklah.
ma yahkumun, apa yang mereka putuskan. Daripada perkataan hakim, ya, maknanya ya, hukuman. Apa yang mereka hukumkan pun boleh, ataupun apa yang mereka putuskan. Lagi satu, wa khalaqa, dan telah menciptakan ia. Allahu, oleh Allah, as-samawati, akan langit-langit, wal arda, dan bumi, bil haq, dengan benar, walitujza, dan supaya ia dibalas, kullu nafsin, akan tiap-tiap diri, bima, dengan apa yang kasabat, telah mengusahakan ia, wahum, walhal mereka, la yuzlamun, tidak mereka dizalimi. Baik, saya mula ya. Haza basair, daripada ayat berapa tadi? Ayat 20. Haza basairu linnasi wa huda wa rahmah liqaumi yu'minun. Ini adalah keterangan-keterangan linnas, bagi manusia, wa hudan, dan petunjuk, wa rahmatun, dan rahmat, liqaumi yuqinun, bagi kaum mereka yakin. Ini apa? Ini Al-Quran. Jadi Al-Quran ini adalah sebagai basair, ya, keterangan atau pedoman, ya, keterangan ataupun pedoman untuk manusia, yang mana ia akan jadi petunjuk dan dia akan jadi rahmat untuk kaum yang yakin. Ya. Am hasibal ladzina najtarahul sayiat, atau apakah telah menyangka ia oleh orang-orang yang telah melakukan mereka as-sayiat, akan kejahatan-kejahatan, anna ja'alahum kalladzina amanu wa amilus solihat, bahawa kami jadikan akan mereka seperti orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka, telah beramal mereka akan amal-amal yang soleh, sawa'an mahyahum wa matuhum, sama sahaja kehidupan mereka dan kematian mereka, sa'a ma yahkumun, amat buruklah apa yang mereka putuskan atau yang mereka hakimkan. Maknanya, dia katakan bahawa yang baik ke yang jahat sama ya, hidup matinya. Macam itulah bahasanya. Ya. Dia sangkaan mereka macam tu. Tak ada bezanya. Ya, baik ke jahat ke sama. Kehidupan dan kematiannya sama. Itu ya, mereka punya hukum. Kata Allah, ma sa'a ma yahkumun, amat perlulah apa yang mereka hukumkan atau putuskan. Wa khalaqallahu samawati wal arda bil haq, dan telah menciptakan oleh Allah akan langit-langit dan bumi dengan benar. Adakah bohong ciptaan langit dan bumi ini? Langit yang kita junjung, bumi yang kita pijak, masihkah lagi dikatakan ia bohong? Ya, benar. Dia bukan bohong, benar. Walitujza kullu nafsin bima kasabat, dan supaya ia dibalas akan tiap-tiap diri dengan apa yang telah ia usahakan, wa hum la yuzlimun,
dan mereka dizalimi. Ya, tiap-tiap diri itu menunjukkan keciptaan langit dan bumi itu menunjukkan itulah kekuasaan Allah. Dalil menunjukkan kekuasaan Allah dan keesaan Allah. Ya, supaya Allah akan balas tiap-tiap diri, ya, yang melakukan maksiat dan juga yang melakukan ketaatan. Ya, sama ada kafir ataupun mukmin. Wahum la yuzlamun, walhal mereka dizalimi. Mana tidak dizalimi ni maknanya walaupun ya amalan itu kecil, sekecil zarah, Allah akan perlihatkan. Tidak ada satu yang teraniaya. Begitu juga dengan kejahatan walaupun sekecil zarah, ya, Allah akan perlihatkan. Nah, itu tersebut dalam surah Az-Zalzalah. Ya. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Ya, maka barang siapa